baba lokwanga mwekumira ku Sunset Media so lokwanga nsikana ku Musada kuba mu kubana mawulire era nga nabasawo kubanga batutumula ebisinga mu Busoga wano ayambye ino abantu era wendogerera nti nolwaera inzo okubanga aije mu musango gwe tulimu ndikolanga atagwidi ndina kati mfose muna mawulire ndibuza ku muna mawulire munange ku nsonga da mwami do mukyala Flower Galo kasoka abeyanuli amena nerobozi Yazidi yolisigira ndi mu kibuga ekigala ku CPS awali Flower Galo wembuzi oba wali sawe eno ngabo buda n'emisango gye ayenga okutuuka gano nvuyire waifere busede mu bikado kyene nzo okubuza ko Musada muna mawulire wetaaga amazima ate wetaaga n'obulimba kati mukubona omusango gwa Flower Galo guno ewoguwe inengo omusango guno gusinzani okubona okuko ngobe radio gobera social media ngomalikiriza waliwo kano kembwene mu ngo wa mawulire nti wano ku CPS iganga abantu abasinze kuida gano baidyenga bali kuwagira Flower Galo abebya basinze kuida gano baidyenga nga bali kuwagira Flower Galo nga bali kuwana okubona nga Flower Galo avwa mukomera era abandi mbaboine ku nga basonda sente omuntu okufa sente ye munsawo yandebeire nga agikolesa mu bintu byebindi nakuwa kitegeza nti akwenda ino mu kino mbona nga kabiri Flower Galo abawangwire mu abakubye mu kumaka musango Flower Galo abakubye mu kumaka kodi mudeta badeta musango ku isatu musango ku isatu so nekyo nekintu ekindi ndi kutya muku ku music wa Mark ku music career ye okuva gano eri kujawa kuba abembi abasoga bangi abali wano nga bedirwa Flower Galo era nga bali kufumira ekikola Mark kiyakoze so nze ntya muku nti Mark wanabanga n'ebivulu oba concert shows naye okweta abembi abasoga bamubeerewo ayi nga bali kulaga nga tibali kumwenda kusaawa dino kino nze mbona kisobola okusaamu ku music career ye kiyakoze ko abene bakoba bendogere kunabo ati engeri yagemye mu ensonga doti yabeire ntufu bakoba nti yanisokere mu bakulembeza ababembi ababasoga yaji yalopa Flower Galo babona ensonga dino wedandijire then ngoya bakulembeza balemereirwa oba oli awo then yandibirese mabana mateka so nze ndibona muko awande kikosisa mu kumaka mu music career ye nti baine abembi abasoga kwa buli muntu ayenda mungi bamuvuiremu ate butsano ndibona kaya abembi abasoga bali ku Flower Galo